Okathui hupta Proholi solu, thangkachida awui huikhami tui hāngmilu. Awui tekhamatei miyur saikorali chishatlu. Awui matakhak kahai otsak yur saikorali hānglu. Arui ringkaphā ngathor samkaphang eina ngasoda, kala leishiri kahaiya zingyat samkaphang eina ngasoda, rimeithuida Jubilee wui ngathor khokharum hili rāzang kahaiya, kathara shim hili rākazip kahaiya miphu kachivali Jishu Khristawui mingli ringkaphā salam khami eina ngasoda ngathorwui khokharum hili welcome sādalei. Rimeikapta ithumwui program hi hithāda ngaranhaidalei, ina akhashi pāmike. Aja ngathor ithumli choir seat khuimida khalei hi Jubilee Choir na pammidalei. Haokaphok laa, laakui 460 hi sāngarumra. Haokaphok seihā hi Reverend Simon Zingkhai, Pastor, Lungphu Ato Baptist Church na sāmira. Kala chiwui thili yorlābingwui kala Jubilee Choir wui eina masot laa khanganā samphangra. Chiwui thili introduction kala presentation atam hi ishiwui women chairperson atam khuimiluira. Kala chiwui thili Bible pāme, Chairperson, Women Society, Shangshak, Phunghon Baptist Church na Bible pāmira. Kala aja ithumwui paokaphā hi Kuilumla Tharmichon and Rungsung, Women Secretary, TBCA na Renewing God's Calling kaji topic hili ithumli matuimira. Kala khangachang laa khel number 12, Renew Thy Church kajipa hi sāngarumlaga, khangachang seihā hi Reverend Solem A Shimray, Pastor, Ringui Baptist Church na sāmira. Ara ithumwui kazip hi haophok khavai sāhaosa. Haokaphok laa sā, kala haokaphok seihā sāmena rāsāmi kahai tharan, ina manganingkaluila, ishi yorlābingna masot laa sāmi khavai atam chi khuimiranu, kala chiwui thili Jubilee Choir nala atam khuimiranu. Ara haokaphok laa, laakui 460, When They Ring the Golden Bells kaji hi ithum saikorana khayākshi eina nganingkāda masotmingarumsa, choir na thānmiranu. Seihā sāsa. Women Society phāshok khami mang maningla, aja rāshungda, ngakuimida, thānmida, ringrumda khaleiya, reikhamataiya, sāshap pangshapa, Kasā Akhava Varivara nali ningshi changkhatta. Hiyākha ringkaphā, phākhamataiya zimiksho, church hili, ram hili, society hili khuirākhami eina ngasoda, khonai kala yorlabing, kala ram apam ngateiteidawui eina rālaga unglaga, Varivara nawui mingli masot khami, ningkashi khami, nana sāmikahai saikora chi phaningkhaung atam samphangluishitta, arui ngathorla ithum saikora apam hili rākazip haira. Prohowui manglā china ngachonmida, ngayurmida, thānkhami chiwui manga eina khalumma service, mi saikorana sokhami mayākakhui ngathor atam pung ngasānsatmilāklu da, ithumwui program saikora napāng mayarli horsangda lei. Saikora hi naming tekmatei khavai vang ngasānsakmilu. Jishuwui mingli kapona. Amen. Hello, hello. Society na yorlabingli leishilākna hokhamiwui vang, ithum hi apam ngatei ngateida kharāna. Thālala ithumla Jubilee li ungzanghaoda Jubilee wui laa akha sāsa da, aya ngayā service wui thili tamkakhuina. Ngathor akhashida tamsa chi ithum atam masamphangrarthura. Mamathāsālala, nathumna ningsanglākna nganāmila, aya mang tamkakhuina chieina khayonla leisāra, nathum saikorana pheomilu. Leikashi ngasotnao, aja Proho. Ningshilāk haira, ishiwui Jubilee Choir li, nathumwui kharinga tui hi masotlāk eina, mathālāk eina sāmikahai chiwui vang, nganākakhui ithum saikoralila sokhami ngasāngasak haira kaji hi hāngkhangaina. Kala ishi yorlabing, ningshi kachangkhat haira, nathumna apam kha ngatei ngatāda, pānda okthui zatsālala, ili pharāsang kahaiya ramwui, church wui, Women Society wui Platinum Jubilee hili ungzangra kaji hili, Varivarāwui mingli masotmilākra da kharin leilaga ungzanghaoda limit sālāk kahai atam hili nathumna khamathā masotlā tamngarumkhuilaga mathālāk eina ithumli sāsangmikahai chiwui vang ningshi kachangkhat haira. Nathum saikorali Varivarāna somida sokhami khamahaiya mirin chi ngasāchingranu kaji hi hāngngaiya. Ara introduction and presentation atam hi Achon Phamleiphi, President, Women Society na khuimira, kala chiwui thili iman nganingkaluila ishiwui gospel artist khani, Kuilumla K Yursari Ngalung kala Kuilumla Thotsemphi Luithui, nanina, naniwui masotlā atam kha rākhuimilu kaji hi hāngkhangaina. Ngathor sakmai kachithei la presentation wui atam shikha khuihaoga. Arui ngathor ithumli ngayāwui matumi sāmikhavai rāngarumhaira, chieina rimeithuida ali introduction sāmiga. Doctor Atola Longkumer Khamrang, Visiting Faculty, Gurukul Lutheran Theological Seminary, Chennai. Arui ngathor rāngarumhaira. Kashika madam na nganingkamiranu. Madam nawui atam kasak kayākha leilala, Jubilee wui vangda speaker sāmikhavai ringphālāk eina rāngarumkhami vang kachungkha ningshiya, ringphāya. Atam khangachee kayākha leisālala, ila sharuk khuimira da mathānthup eina hithāda tacham taram eina Varivarāwui lukhamashan samphangda rāzangmihaira, Vareli ningshiya, ringphāya, ningshiya kajiwui pānglānao teomeikha mingaiya. Arui presentation la teomeikha mihaoga, yaruina ningkharang sāmila. Ishi secretary na amingbing chi mathang mathang pāmilaga mikhavai sāsa. Presentation atam khuili sithaosa. Ina aming vaoshokmiga, ishi khayāshi khangayiva, ishiwui women chairperson wui va ina pānglan rākhuimiranu. Khare sāda Doctor Atula Longkumer Khamrang, ana khare sāda ana rāda ishi khayāshi khangayi chairperson wui eina kakhuimeida hi pai kupaira. Kakhane sāda Reverend R R Lorli, Pastor, former pastor. Kakhaneli Anikhathingla Lorli, pastor wui apreiva. Kala Reverend Late Philemon Kasar, pastor, former pastor, Reverend Late Makanmi, pastor, former. Hibing hina mathang mathang rāda rākhuimiranu. Arui. Arui Reverend Late Makanmi. Ai, nila. Anala shimkhur eina rākhuimiranu. TBCA wui eina staff rāda khalei khani chinala mangāshong rāda rākhuimiranu. Alum eina akhava china. Shokra lei. Ina no, ina. Alum eina Wangyao hina TBCA wui eina rāngarummida khaleina ithumli. Ani rākhami vang ringphā ningshi chungkha miluishit lei. Aya, ishiwui presentation khayaoli chithak kahai. Khukhuwui eina rāda khalei ishi Women Society wui chairperson bing, nathumbingna nathum khalei chiwui apamwui eina khanganingkāmilu. Women chairperson bing. Ushers bing chi pa, nathum rākhuimilu. Kala aya, ishiwui arrival li marānang chi pastors bing zangda leiakha, aring thora khangarum leiakha, nathum khalei apamwui eina khanganingkāmi khavaila policy da lei. Pastors bing. Angayā marāngarumrarla, angathora khangarum zangda leiakha, nathumbinglila akshida, nathum khaleiwui apamwui eina nganingkāngasakngaiya. Ara, former ex-chairperson bingwui pānglanna akshida sāluishitsa, ina aming vaoshokmiga, nathum khalei apam chiwui eina mathang mathang rāda ishi chairperson wui eina rākhuimilu. Khare sāda. Oh. Seat makhuichire. Oh, mo. Malai mamānda aming vaoshokmihaoke. Khare sāda, Pamleiphi Lunglo. Hoi. Kakhaneli Mina Lunglo, kathumali Wandimla Lunglo, kamatili Elizabeth Lunglo, mathang mathang kha rāmilu. Kala Tharmila Zimik, Horyao Lunglo, Margaret Lunglo, Honsanphi Kasar. Mathang mathang kha rāmilu, atam shaikhavai. Ningshinara. Ara former ex-secretaries bingwui aming pāshokmige. Pāshokhai nathum aming mathang mathang mangā shongkha rāmilu, atam shaikhavai sāsei. SP Horngamla, Ungreichon Zimik, Layawon Lunglo, Leishimi Second Lunglo, Zingdamla Sayai, Joymidi Kasar, Honpamphi Kasar, Mahaila Zimik, Ngaladon Kasar, Relis Lunglo. Layawon Lunglo, Leishimi Second, Zingdamla Sayai, Honpamphi Kasar, Mahaila Zimik, Ngaladon Kasar, Relis Lunglo, mapu maleisālala, thāda shimkhurwui mibingna kharā khami khavai khangarān sāmilu, ningshinara. Honpamphi Kasar. Zingdamla Sayai. Ngaladon, shimkhur marāchila. Ishina ngarānlaoke absent sākahaibing chi, ningshire. Hello, check, check. Check. Hello. Check. Check, check. Hello, check, check. Hello, check. Ipāng khangkāda ngakaora, imanglāna nali ningshaitira, ili singmida shongfa thanmira. O Proholi ningkashi milu, ali sokachikat lāsālu, awui matakhak kahai otsak miyur saikorana theiranu. Amen. Ningshilāk haira ishi gospel artist khanili, ithumli masotlā khamathā khuirāmida, ithumwui kazip hi mapung phākhangasakwui vang, naniwui ot mangā kala kasā yāyāvali Varivarana ngasomida, Varewui ningyāng khaung chi samphangchingranu kala ngasāchingranu kaji hi hāngchiphun khangaina. Ara aja ngathorwui paokaphā hi ithumwui khayāshi khangayiya Khuilumla Tharmichon N Rungsungna khuirāmira. Tuipongna Renewing God's Calling kajiwui tuipongli khuirāmira. Chieina chi marāchaoranglaga Bible pāmeiva ithumwui ngasotnao, Chairperson Women Society, Shangshak Phunghon Baptist Church na Bible pākhavai atam chi rākhuiranu, kala chiwui thichangli khayāshi khangayiya ishi matuimena awui kathara apam hi kakhuimilu. Arui ngathor ma'am na pheisin sāda matui khangaiya Varivarawui kharinga tui chi ina pāshoka, saikorana shārumsa. John 9wui tuizā 1 eina haophoklaga 14 tāshungda pāka. Chiwui thili Jishuna sākhangathabingli Tiberias samudra ngalemli rāchitheiluishitta, kala a khalatta hithāda rāchithei. Chili Simon Peter, Ngashara kaho Thomas, Galileewui Cana eina kharā Nathanael, Zebedeewui naomayara khani kala Jishuwui sākhangatha khangatei khani da kazipsai. Simon Peterna athumli hānga, I khai aphāura. Athumna ali hānga, Ithumla nali ngasovāra. Chieina athumna marikhongli katonga. Kha ngayā pongda athumna akhala makhuimana. Ngathor zimik shoknanai Jishuna ngayipheili rānganinga. Kha sākhangathabingna chi Jishuna kaji matheimana. Chieina Jishuna athumli hānga, Inaongarā, nathum khai kaphākhuila? Makhuimana da athumna ngahānkai. Jishuna athumli hānga, Nathumwui khailan chi marikhongwui yāvak horsanglu. Chili kasamphangra. Athumna khailan chi horkasang eina mangakhunshokrar thuwa, kaja khai sorngasai da kahaowa. Jishuna leikashiya sākhangatha china Peterli hānga, Hi Proholāka. Peterna chi Prohona kaji kashā eina phahon mangavaila leikasā chi awui phahon chi sangkhuilaga tara lungli yongzanghaowa. Sākhangatha khangateibingna marikhong tongda khailanli khai pemting eina shimengshoka, kaja athum ngalei kathengwui eina lam phangā shikhamang mataksai. Athumna ngalei kathengli kashok eina chili mei sālaga, chiwuitungli khai ruikasā kala khamui haikasā chi thei. Chieina Jishuna athumli hānga, Arui phākakhui khai khuirālu. Simon Peterna khailan chi ngakhun kashok eina khai kahahak pemting eina 503 zangsai. Kala khai chākha kalala khailan chi makakmana. Jishuna athumli rāphazālu da hānga. Sākhangatha khipānakha ali, Na khipākhala da mangahānlengmana. Kaja Prohona kaji athumna thei. Chieina Jishuna khamui chi akhuilaga athumli yaowa. Khaila chithāda yaopapama. Jishuna ringlui kahaiwui thili Sākhangathabingli rākachithei chi hina kakathumana. Hi Varewui tuina. Leikashiya Ramva Baptist Church hiwui yaokahoma, kala members nathum kachivali, hi eina ngasoda aja TBCA alungli leida khaleiya churches ngatei ngateidawui eina rāzangda khaleiya iwui khayāshi khangaiya yaokahomabing, kala ishi Women Executive wui kathānabing, kala chimang maningla hi ram hiwui Ramva Baptist Church hiwui lui nganaili leida khaleiya churches bingwui yaokahomabing, kala aja hiwui Ramva Baptist Church Women Society wui Platinum Jubilee hili Varivarāwui sokhami shānkakhui hili ringkaphā eina ngasoda rāngarumda khaleiya ram ngatei ngateidali phasang kahaiya ram hiwui church hiwui yorlabing, kala aja ishi Ramva Baptist Church hiwui Platinum Jubilee hiwui vang ngalāngzarlāk eina khamathā sokhami program kasā khavai da seihā kasā eina ngasoda thanrālaga sharuk khuingarumda khaleiya Women Society wui executive bing, kala executive bing hili thānda otsak sāda khaleiya chairperson, kala program committee nathum katongali iwui shimkhurwui eina, kala chimangmada ishi TBCA wui Women Union wui members katongawui eina, wuklung eina ringkaphā salam khami eina ngasoda, ajawui fellowship, Varivarāwui sokhami shānkhuida seihā sākhangarum, pangshap pokakhui atamwui khokharum hili rāngarumda khalei ithum katongali Varivarāwui makhavāta sokhami tāshungmiranu, kala ngarumsangmiranu kaji hi seihā eina ngasoda ringkaphā chānpao hi latluida phungrāluishitda leidalei. Arui ngathor pung atam hitharan hili ithumna Varivarāwui leikashi, ithumwui mirinwui aman kasak hi hunnakha Varivarāwui kharinga tui eina ngasoda ithum machukngarumsei, seihā sāsei. Kharinga leikashiya Avā Varivarā, ningshi kachangkhatta Avā, ithumwui mirin nana singmida, Varivarā nawui mangā eina, nawui lukhamashan leikashiwui pangshap atam kachida ngarumsangmida ithumli aja rāshungda nganaorākhamiwui vang ningshiya. Pung atam hitharan hili Varivarā nana sokhami atamna da khuiya Varivarā. Shitkasanga kachivali Varivarā nana rāmatuimilu. Varivarā nana matakhak eina sāmikahai, nawui lukhamashan leikashi shānkhuikahai apong kachunga leiya. Pung hili hāngserki kaji, Varivarā marar mara. Thālala Varivarā rākazip kahai shitkasangabing ithumwui shitkasang hili, Varivarā nali leikashili ngarumsangki kaji Varivarā nana matakhak kahai sāmikahai ithum machukngarumka. Mipha kachivali rāmatuimida sokhami samkaphang atam ngasāngasakmilu. Varivarā nawui huikhami pangshap, nawui leikashi pangshap, nawui kathara pangshap latluida ithumli leishida ngatangkhamiya Proho Jishu Khrista nawui ming singda Varivarā nawui sokhami pangshap kapona. Amen. Varivarāwui lukhamashan leikashi shānkhuilaga hithāda Varivarāwui kharinga hāngphutpam hili nganinglaga, iwui wuklung eina Varivarāwui mangāli aja rāshungda zingkum 35 ringrākahai hili, atam kashakha hili Varivarāwui kharinga tui eina ngasoda ina iwui wuklungna shitsangda khalei, iwui ning wuklungna leishida khalei, Jishu Khristana sāmikahai, a hi khipākhala kaji hi hāngchitheiki kaji hi iwui vang hithāda kasak challenge kahak akha ngasāya. Kha arui ngathor hila, Varivarāna sāmikahai, Varivarāna leishimiya, leishiya kaji mirin hi eina theikhui ngasak kahai nathum katongali hāngki kaji hi iwui wuklunglila ringkaphāla leipapama. Aja Ramva Baptist Church wui Women Society wui zingkum 75 Varivarana somida Varivarana leishiya kaji shānrālaga Varivarawui leikashi hila mo kaji shānkhuilaga Varivarali masot khami kala zatvāki kaji mirin hiwui lung hili i kali nganingli khala kaji khamachuk atam hili Varivarawui pangshap hi hithā kho kaji hi latluida ithumli machuk ngarumkhavaida Varivarana sokhami atam mirin hiwui vang ithum Varivarali ningkashi misa. Jubilee wui maram hili ithumna Bible li yangakha, Pāngmonshi kapi kasang 25li zanga, Leviticus chapter 25 hili. Israelnaobingli Varivarana leishilāk eina raopamwui eina ngatangkhuilaga, yurwui aming, identity, kala nathum hiva, yur hiva Varivarana kapangkakhui yur kho, Varivarana leikashi yur kho da, raopamwui eina ngatangkhuilaga, Varivarawui leikashi yurna da identity milaga, Varivarana Israelnaobingli nathumwui kharing kharak hiwui lungli, kathāda sākha, kathāda mathālāk eina ringrakhala kajiwui lungli, Varivarana sālu kaji Jubilee mayonkhavai Varivarana ningkhami khami hi Leviticus Pāngmonshi kapi kasang 25li zangda khaleina. Ithumna Leviticus 25 hi kapā atam tharan hili, chiwui matailāk kahaiya central message, matailāk eina Jubilee khiwui vang eina khamayon khala kaji hi yangakhava ithumna apong mati eina machukpaiya. Kha athum hi kakhalatva, main kakhalatva ngaraichāser kajina. Kharenava khikhala jiakhava, aja ithumwui arui ngathor ili mikahaiya tuipong kaja Renewing God's Calling. Varivarana ithumli hokhui kahai hi latluida tharkachikat or khaon. Varivarana mikahaina, somikahaina. Somikahai hi latluida Varivarawui mangāli onlaga or tharkhuilaga, latluida khamathā kathar rāshok khangasak, kacham machi horailaga kathar hi latluida renew sākakhui, Varivarawui mangāli latluida tharkachikat kajiwui theme wui lungli Jubilee hi khamayonna. Chiva khikhala jiakhava, Varivarana Jubilee khamayon hi khiwui vang mayonkhala jiakhava, thot kachida Varivarawui mangāli shitkasangnao akha sāda, shitkasangnao akha sāda ringvāki kaji mirin hi ngasāmkhuilaga, Varivarawui leikashi shānkhuilaga zatvāki kaji pheikar kathar, pheikar kathar hi new beginning, ya. Zatvāki kaji hiwui lungli thot hili ithumna ringda khalei mirin hi kathāda katharwui, kathar shongza hi kathāda ringvārakhala kaji hi Varivarawui lungli machuk, khamachuk, kala wuklung Varivarali misanglaga wuklung hi khaon, onchao, onkhangasak atam akhana. Jubilee atam hili Israelnaobingli Varivarana Jubilee khamayon hili, Varivarawui matailāk kahaiya Israelnaobingli message khamipanava khikhala jiakhava, kachāmabingli, kachāmabing hiliwui vang kachihān kathar khamina. Kachāma mibing, Israelwui lungli kachāmabingla, kashāngabingla ngavāhaokida, kachāmabing hili ringvāki kaji Jubilee kharā hi eina nathumwui mirin hi kachihān katharwui lungli ringkhavai Varivarana apong kathar khuirākhamina. Chiva kathākhala jiakhava, Leviticus wui lairik hi kapā atam tharan chili, Leviticus 25 hi kapā atamli Jubilee kharā hi eina leida khaleiya kachikathā nathumwui Israelwui akhava akhawui shimli, nawui raobing hili kachikathāna nali leiman zanglaga ringsāakhava, athumli latluida ngatangkhui kapai apong chi khamong shomilaga, kachāmabing hili, atam akhali kachāmabing hina mirin kharing kharakwui lungli kachot leihaokida athumwui lam hi kashāngabingli yorkasangpa maningla misangkahai. Kala chimang maningla, kachikathāna mirin kharing kharak hiwui lung hili chothaokida, kachikathā kashāngabingwui shimkhur chili rao sālaga vākapambing chili chihokhami, khalei leiman zangda khalei hi tharkhuikhami atamna. Chiwui kakhalatpava, atam akhali awui lam mi khangateiwui pāngli misanghai kasā hi latluida awui vangna da latluida awui lam hi awui pāngli latluida samkaphang atamna. Kala chimang maningla, hikathā atam hi matailāk eina Varivarana khiwui vang eina hithāda Israelnaobingli Jubilee hi mayon khangasak khala jiakhava, main central message athangpa ina hāngkahai chi khikhala jiakhava, Varivarana atam akhali Israelnao mibing, Israelwui yur mibing hina yurwui amingla mangavāmada, Egyptwui khamungabingwui lungli chotlāk eina ringkasā raopam chiwui eina Varivarana athumwui makaphā kayākha leisālala pheomihailaga ngatangkhuilaga raopamwui eina chihokhamiwui ringkaphā khamathān Varivarana Israelnaobingli shānkhui khangasak chithāda, Varivarawui commission Israelnaobingli sāngasak khangaipava, nathumna iwui leikashi, ina nathumli raopamwui eina chihokhamiwui khangaveng ringkaphā shānkhui kahai chithāda, leida khalei nawui chinā ngarābinglila, ichinā ngarābinglila, ina nathumli leikashi thāda, raopamwui eina chihokhami chithāda, kharit otphun chi ina ngavātākhami chithāda, athumlila chithālu kaji hi Jubilee kasāwui khamataiya message akhana. Angayā ithumwui matuimina mathālāk eina matuimihaira. Ithumna Jubilee khamayon hiva, Varivarana ithum mikumoli kayākha leishida, morei pamwui eina, mikumo akha sāda ithumna morei i masālākmana, iva morei kaphunga maninglākmana kaji hi khipākha maleimana. Aja khokharumwui, ngathor khokharum hili rākazipda khalei ithum katonga hi ithumwui wuklungnala theiya. Chiva khikhala jiakhava ithum hi morei kaphunga sera. Ithumwui makaphā, ithumwui zakkashi, makathar kayākha leisālala, ithumli huikhamiya Proho Jishu Khristawui mangā eina ithumli, ithumwui morei hi ana pheomida ithumli ngatangkhuimida, ngatangkhui kahaiya nao, Varivarawui nao sera kaji hi ithumna theisera. Aja ithumli Varivarana Jubilee mayon ngasakda khalei hi ishi Women Society mangwui maningmana. Kha church li sharuk khuingarumda khaleiya, ringngarumda khalei Vareshinaobing ithumwui sharuk zangser kajina. Varivarana ithumli kayākha leishida, kayākha leishikhala, kathāda ngatangkhuimikhala kaji hi ithumna atam kachida chi phaningunglaga, machukkhuilaga, ithumwui mirin hi atam kachida Varivarawui mangāli tharkachikat hi darkar sāya. Atang ithumwui Bible pāmina mathālāk eina matui, ana pāshokhaira. John chapter 21 wui verses 1 to 14 hi pātāhaira. Ithumna Bible hi kapā atam tharan chili, Jishu Khristana awui sākhangatha, Jishu Khristana okathui hili rālaga, ana ringrālaga ministry kasā hi zingkum kathumna. Zingkum kathum hiwui lungli Jishu Khristana apam ngatei ngateida vālaga, Varivarawui tekhamatei pangshap hi phongshoklaga Varivarava mikumo ithumli leishi kho, nalila leishi kho kajiwui chānpao hi ana ngayaovālaga kazat atam chitharan chili ithumna John chapter 6 hiwui, matailāk eina John chapter 6 hi kapā atam tharan chili ithumna theira. Chiva khikhala jiakhava John chapter 6 hi khiwui maramli kapisangngaikhala jiakhava John chapter 6 wui verses John chapter 6 wui azing hi katonga hi pātāakhava ithumna shāching kahaiya, John chapter 6 wui verses 1 to 15 hi kapā atam tharan chili, Jishuna ali, awui maramli theingairareo eina, ali shurālaga, awui khararchan rānganāda khalei mibingli, mi 500 lāngda, athumli matakhak eina Jishu Khristana athumli, mi 500li mi kazāwui khararchan chi zangda leiya. Kha hiwui John chapter 6 hi marāranglaga chiwui atungwui chapters bing, chapter 5 hi ithumna pāakhava Jishu Khrista hi okathuili rālaga ana ministry sākaphok eina mibing kachunga hi awui maramli theingairareo eina ali shurkharā mi kachunga rāya da hānga. Chithākha eina Jishu Khristana mi 500 lāngdali mi kazāwui khararchan hi kapā atam tharan chili khi zangkhala jiakhava, kaikha naoshinaola zanga, preinaola zanga, shanaola zanga, mayarnaola zanga, khararnaola zanga, thāda khararnaobing kachungala zanglaga Jishu Khristali theingairareo eina, da ana matakhak eina sāda khalei katonga khipālāk khala yang kaji hi, mi kachunga hi Jishu Khristawui maramli theingaida shurrāya, followers yang. Awui maramli theingaihaokida kachunga rāya. Kha kathākhala jiakhava rāzangda khaleiwui ngachai chili Jishu Khristawui maramli shāhaira. A hiva sāshap pangshapna pemting kahai mi akhana kaji hi athumna theiya. Kakhanang kakazābinglila rai khangasak, amik khangapeobinglila rakkhami, kachikathā mi akhali makathar kazang hai chilila makatharwui pangshapwui eina khalāmida chihokhami, a hiva pangshap khaleiya mi akhana kaji hi athumva paova shāser kajina. Laga ithumna John chapter 6 wui verses 1 to kakup eina tangda 71 eina tangda pākatā atam tharan chili, aja ithumwui lungli ithum khalatta question sāhai, i kali nganingli khala kaji machukkhui kapai apong hāngchitheida leida. Ithum hi Jishu Khristawui maramliva shāching kahaina. Jishu Khrista hi Varivarāwui naomayarana chi kaji, kharewui eina ithumwui ava avāwui atamwui eina Jishu Khrista, Jesus Christ kajiwui maram hiliva shāching kahaina. Sunday meeting vākāakhava ithumwui yaokahomana lapai, or khangatei khangateibingwui eina Jishuwui maram hiliva ithumla shāser kahaina. Kha kathākhala jiakhava, Jishu Khristana mi 500 lāngda awuili shurrāda khalei mibing hili kathāda filter sākhala kaji hi, kathāda kapangkhuikhala kaji hi John chapter 6 hili zangda leiya. Chi azingli pākatā atam tharan chili Jishuna ali shurrāda khalei mibing chili ana tamkachithei hi, ana sāshokda khalei hi, ana khi hāngla jiakhava, i kharingawui kashakazāna, ili kharā mi chi matheimara, kala ili shitkasanga mi chi marichanglākmara da hānga. Kala chi azing pākatā atam tharan chili Jishuna khi hāngla jiakhava, nathumna ringphalungra jiakhava, iwui phasā kala iwui ashee nathum shaiphalungra, mangphalungra da hānghaowa. Chiwui vang eina ali shurrāda khalei awui matakhak kahai pangshap shālaga, ngahomrāda khalei, shurrāda khalei mibingwui ngachai chili kaikhanava hānghaoda. John chapter 6 wui verse 66 chili zangsāra. Chiwui thili athi kashura mi kachungkha mashurluithuwa kaji zangda leida. Jishu Khristana tamkachithei hi kaikhava, kharing kharak hiwui lungli chotnā haokida Jishu Khristana khainao khani kala khamui phangā hi eina mi katongali mizāda khalei hi kaikhawui vangva okathuiwui kashakazā, okathuiwui samphang kapai otyurwui vang eina Jishu Khristali thikashur ngasāsā kaji. Chieina Jishu Khristana hāngda khalei pava khikhala jiakhava okathuiwui khamui hina himang eina maringpaimana. Kha leida khaleiya okathui mibing hi ili zālaga, ili mangkhuilaga ringphalungki kajina kaji hi tamkachithei atam tharan chili athumwui vangva Jishu Khrista hili shurki kaji hi saknaowa. Chieina kathākhala jiakhava ali shurrāda khalei mi kachunga hi Jishu Khristali mashurluila ali nothālaga zathaowa da hānga. Chiwui lung chili Jishu Khristana awuna kapangkhui kahaiya awui sākhangatha kaikhali ana ngahāna. Athumna hanthui kahai hi nathumla zangla da khangahān atam tharan chili, sākhangatha mibing china khi ngahānkākhala jiakhava chiwui ngachai chili, Simon Peterna khi ngahānkākhala jiakhava, Proho, ithum khipāwuili vārakhala? Namangli makashimān kharing tui chi lei da Peterna ngahānkāi. Jishu Khristana Simon Peter kala awui sākhangatha mibing chili hoshok thanghonwui eina, Jishu Khristali shurmamānlaga zatda khalei atam hitharan hili, Jishu Khrista hiva yangvālaga hiva, a hiva ngatei phalungda leidei kaji hi athumwui wuklung hina shānkhuida, Varivarāwui eina, Jishu Khristawui eina athum hi tāda mazatmanei. Chiwui kakhalatpava khikhala jiakhava athumwui wuklung hina Jishu Khristali ningkachāng, ali kakahao, kala Jishu Khrista hili pangshap akhava leida leidei kaji hi athumwui wuklung hina shānkhuihaokida Jishu Khristali thikashur hi athum chiwui eina, Jishu Khristawui eina mapākthuihaimanei. Laga ithumna Jishu Khristana kapangkhui kahaiya sākhangathawui journey hi yangvāakhava, atang ithumwui Bible pāmina mathālāk eina pāshok kahai hi John chapter 21 wui verses 1 to 14 chi pākashoknei. Hi khiwui atamli shokkhala jiakhava, Jishu Khrista hili Roman shipaibingna sāthathailaga ringkathiwui eina, ringshoklui kahaiwui thili, Jishu Khristana awui sākhangathabingli latluida ungsamkaphangwui khararchannei. Sākhangatha tharāda khani hi kathākhala jiakhava ithumna theichingngairei. Jishu Khristali shurmamānlaga Jishu Khristali Roman shipaibingna ali ungtuk kakhui atam tharanliva sākhangatha katonga hi yamserhaodei. Kala awui sākhangatha Peter, kala hili hāngda khaleiya Jishuna leikashiya sākhangatha akha zangda lei. Hili zangda khalei hili ani hili mibingna, oh, nanila, nala, Jishu Khrista mipā hili ngarumlaga ali shurkazat sākhangatha chiwui lungli kazang maningmala da Peterli khangahān atam tharanli, Peterna maningmanei, iva ali matheimanei kajiwui denial kasā sākhangathala zang jidei. Chiwui kakhalatpava khikhala jiakhava, sākhangatha mibing hi Jishu Khristali kayākha nganaida zatsālala, athumwui ningliva, athumna ngayur zatda khalei Jishu Khrista, sāshap pangshapna pemting kahaiya Jishu, Varivarāwui nao hili tukkhuihailaga ali sāthatki kaji hi athumna mamachuksāmanei. Jishu Khristana latlui latluida iva thiphalungra, kha kathumthangwui thili i latluida ringluishitra kaji hi hānglui hāngluiye. Kha athumwui wuklung hina, Jishu Khrista Varivarāwui nao hina matakhak kahai ojā kasā shokta leilaga ali sāthatki kaji hi athum hi accept masārarthuwe. Makhuisangrarthuwe. Kha ali ungtuk kakhui atam tharan chili, athumwui shitkasang hi shaken sāhaodei. Athumwui shitkasang Jishu Khristali khalei hi athum doubt leihaodei. Ithumna John chapter 20 wui verses 1 to 31 kapā atam tharan chili, Jishu Khristali leishilāk eina ngayur kazat Mary Magdalene hila, Jishu hi thihailaga ringluihaira kaji hi first khipāna theikhala jiakhava Mary Magdalene ne. Ana Jishu Khristawui ali chizan kahaiya chikhur chili, ana vālaga Jishu Khrista hi awui ali thāda vāsamphangra kaji, chiwui ning eina khavā atam tharan chili, leida khalei chikhurwui ngalung kahak kaji khalanhairasai. Laga awui chikhur chili yangkazang eina awui phasā kathi angun chi maleisāmada, ana leishilāk kahaiya Jishu Khristawui phasā makhaleiwui shimān kahaiwui ning katheng, malung katheng chirali, ana ningchānglāk kahai, leishilāk kahai Jishu hili maleithumada awui ning katheng chi chara tālaga a hi phongshoke. Chi atamli Jishu Khristana ali rāsamphange. Chithākhamei eina chiwui azingli pātāakhava, Jishuwui sākhangatha mibingli latluida aringluihaira kaji hi, ithumna verse, John chapter 20 wui verses 19 to 23 pāakhava, sākhangatha mibing hi Jehudi mibingli, kathānabingli ngacheehaokida, khamong hi ngathumlaga athum hi, khamong hi athumna ngathumlaga pamda khalei shim chiwui khamong hi shunghailaga ngachee rangrang eina pamsai da hānga. Kha Jishu Khristana athumli vāsamphanglaga, nathumli chingrihairanu da Jishuna rāhānga. Laga chi azingli pākatā atam tharanli Jishu eina Thomas samkaphangwui khararchanla zangsāra. Hiwui kakhalatpava khikhala jiakhava Jishu Khristali sāthadailaga ali chifa kahaiwui thili, Jishu Khristana thikahaiwui thili zimiksho kathumwui thili ringluishitra kho da hāngkahai hi, athum chi malaikahai ka shitkasang accept masākharar, makhuisangkharar. Chiwui vang eina Jishu Khrista hi athumna yangkālāk eina ringkasā athumwui akhava hi athumwui lungli makhamayurwui vang eina, makhaleiwui vang eina athum hi ngacheehaowa, malungla thenghaowa. Hiwui context hili Simon Peter hina athang pāshok kahai chapter 21 wui chi pātāakhava athum hi Tiberias kaho Galilee wui ngayili latluida vā jina. Chieina Peter hina theiya ithum katongana, a hi khai kaphā mi akhana. Atam akhali Jishu Khristana ali shurālu da ali kaho atam tharan chili, ana horkahaiya khai kaphāwui otpam hi latluida ana singkhuiluihaowa. Laga ana khi hāngla jiakhava, i khai aphāura da hānga. Khai vāphāura kaji eina sākhangatha khangateibing chila ithumla zangra da ali shurlaga athum hi khai vāphāthuihaowa. Chiwui kakhalatpava khikhala jiakhava, Jishu Khristana tamchithei kahai, Jishu Khristana ringchithei kahai, khunnakha atam hiwui lungli malaithui kahai ka, maningkhava khamalaipa maningla doubt leilaga, kathā kahaikhala kaji confusion khalei atam hitharan hili Peter wui wuklung hina, awui ning eina chi machukkhuilaga awui otsak hithāda sākashokna. Latluida atam akhali Jishu Khristali shura da pheikar karphok kahai hi latluida sinungda, ana atam akhali khai kaphāwui profession singkasā hi latluida singkhuiluihaowa. Chieina kathākhala jiakhava ithumna theiya, Jishu Khristana Galilee wui ngayi pheili rālaga, ngayi pheili rālaga ana athumli khararchan kasā atam tharan chili verse 7 li zangda khalei, Jishuna leikashiya sākhangatha da zangda lei. The disciple whom Jesus loved. Hili hāngda khalei, address sāda khalei hi lairik John wui letter kakapi, kapime John na kahāngna akhalatta, awui tag hi ana khamina. Jishu Khristana ili leishiya kaji shānkhui kahaiya sākhangatha, Jishuna leikashiya sākhangathapa hina matuida khalei, Galilee wui ngayi pheili athumli khararchan sālaga, nathumna marikhong tongda khalei chiwui yāvak chili, yāvak chili nathumwui khailen horsanglu kaji eina khai kachunga samkaphang hi hāngda khalei mipā chiwui akhon hi, hi Proholāka jihaoda ana awui akhon chi machutkhuida. Chi machuk kakhui eina, chi kahāng eina, Peter hina, hi Proholāka da kahāng eina, Peter na sari masang kasā hi awui phon hi sangkhuilaga, ngayi chili chongsanglaga Jishu Khrista hili vāsamphang khavai kaji hi ana Jishu Khristali vāsamphangkhuihaowa. Awui wuklungli desperate kasā. Chieina chiwui khararchan chi chieina makuphaimana. Chiwui azing verses 15 to 19 hi kapā atam tharan chili, Jishu Khrista eina Simon Peter na intimate sālāk kahaiya khararchan kasā hi zangda leiya. Khararchan hi pāpālaga ning wuklungli kachunga phaningkhuiya. Jishu Khristana Simon Peter athum kala sākhangatha khangateibingli kashakazā hi mizā kahaiwui thili, zākup kahaiwui thili, Simon Peter ani pamda leilaga Jishuna Simon Peter li ngahāna. Johnwui naomayara Simon, hibingli langmeida nana ili leishila kajina. Johnwui naomayara Simon, hibingli langmeida nana ili leishila kajina. Hili langmeida da hāngda khalei hi ithumna NIV Bible kapā atam tharanliva, "Do you love me more than this?" kajina. Plural eina zangda lei. Hi awui atam akhali ana ringkasā, awui profession, khai kaphā mi akha sālaga ringkasā chi, kala ali ngayur zatda khalei, leida khalei katonga hiwui eina, na ili langmeida maleishikhala da khangahān eina, Peterna khi ngahānkākhala jiakhava, ma Proho, ina nali leishiya kaji nana thei kajina. Chi kahāng eina Jishu Khristana khi ngahānkākhala jiakhava, iwui yaonaobingli phāuilu da hānga. Nana ili leishiakha, nana leida khalei yaobingli leishida athumli phāuilu kajina. Ina nali leikashi thāda, leida khalei yaonaobingli leishida athumli sheba sāda phāuilu kajina. Chieina ngasoda chiwui azing verses chi kapā atam tharan chili, Jishu Khristana latluida Simon Peterli ngahānluishita. Johnwui naomayara Simon, na ili leishila da latluida ngahāna. Peterna latluida, ma Proho, ina nali leishiya kaji nana thei da ngahānkāya. Kakathumali latluida, Jishu Khristana latluida ali ngahāna. Jishuna ali hānga, iwui yaobingli homlu da hānghaiwui thili, kakathumali Jishuna hāngluiya, Johnwui naomayara Simon, na ili leishila? Kakathumalila, na ili leishila da khangahānwui vang Peter wukhanang haowa da hāngda. NIV Bible kapā atam tharan chili, he was hurt. Simon Peter was hurt da hānga. Wuklungli sāzi kahai. Kha Jishu Khristana ali latlui latluida, na ili leishila, na ili leishila, na ili leishila da ngahānda khalei hi, awui wuklungwui kathuka wuklung hiwui a khalatta evaluate sālaga ali phaningung khangasakna. Jishu Khristali sāthatura da ali phungthui kahai atam tharan chili, kachikathā mibing china Simon Peterli, tukhui kahai Jishupa hili na khangayur maningmala da khangahān atam tharan chili, kathumshi Peterna deny sāhaoda. Kha chiwui lung chili ana deny kasā Jishu Khristali matheimanei da hāngkahai hi awui wuklungli khangacheela kazangna. Kha Jishu Khristana latluida Tiberias jiakha Galileewui ngayi hili, ngayi phei hili athumli latluida rāsamphanglaga, atam akhali Jishu Khristana athumli hokhuilaga ali otram ngatha khavai hokakhui. Kala athum mang eina ot sāakhava, athei makhamathei. Kha Jishu zanghaiakhava, Jishu Khristawui kahāng khanganā atam tharan chili, khai kachungkha samkaphang chiwui hi latluida athumli phaningung ngasak kajina. Peterwui wuklungli latluida Jishu Khristana, nana, Simon Peter, na ili leishila da kathumshi ngahānda khalei hi, awui wuklungli latlui latluida machukkhuilaga leishilāka kaji awui wuklungna clear sālāk eina ala accept sākhavaiwui vang eina Jishu Khristana ali khangathingna da phaninga. Chi atam tharan chili Simon Peterna khi ngahānkākhala jiakhava, Proho, nana saikora katheina, ina nali leishiya kaji nana thei da hānga. Varivara nana kato Jishu Khrista nana saikora hi theiser kajina iwui wuklungla shokda khalei katonga hila nana theiser kajina. Kala iwui wuklung hila nana katheina, i nali leishiya kaji hi, nana theiya kaji hi. Simon Peterna Jishu Khristali ngahānkālaga, Jishu Khristanala Simon Peterwui wuklung hili, Jishu Khrista hi khipākhala thuikahaiya atamli, atam akhali Jishu Khristawui calling hi latluida ali machukung khangasakna. Atam akhali Jishu Khristana Simon Peterli hokhuilaga, Simon Peter hili kathāda hokhuikhala jiakhava ithumnala theiser kajina, a hi khai phākasāna. Kha khai phālaga khikha masamkaphang eina, Jishu Khristana athumna tongda khalei marikhongwui yāvak chili khailen hi horsanglu da kahāng eina khai kachungkha tukkakhuiwui incident hi latluida ungkashokna. Ina hiwui Bible hi pāmamānda machukmamānlaga Peterwui wuklung kala Jishu Khristana machuk ngasak khangai hi iwui ningli thāda machukvā kajina. Simon Peter hi phaningvālaga awui apamli ina nganingsāsi chiakha, ina phaningvālaga atam akhali Jishu Khristana firstly Simon Peterli hokakhui atamwui wuklung eina, chi atamliva Jishu Khristana ali shurlu kaji hi awui chikhamaja, awui wuklung hina Jishu hi khipākhala kaji hi surface level mang eina theisāya. Kha aja hi latluida Jishu Khristali ngayur ngayurlaga, ringrailaga Jishu hi khipākhala kaji hi hili phap ungtānao kajina a hi. Awui wuklung hi yangkazang atam tharan chili, awui wuklungna theiya. Leida khalei iwui Master, iwui Akhava Jishu Khrista hili ina leishiya kaji hi phaningunglaga, awui mirin hi Varivarana ali awui ot mangā singkaki kaji hili latluida, ot mangā khuikaki kaji hili latluida awui calling, Peterli Varivarana hokakhui chi latluida renew sākakhuina. Chi question kasā eina Jishu Khristana Peterli khangahān eina awui wuklungna phaptāya. Aja ina thishurda khalei Jishu Khrista hiva kathilila yuilaga ringluishit kaja Varivarala mo kaji hi ana intimate sālāk eina awui ngasotnao akha sāda awui Akhava hi, Master hi, awui khamashitda ngasotnao akhana kaji hila shānkhuilaga awui calling hi latluida renew sākhuiya. Leida khalei shimānkida leikasā, backslide sāhai chi latluida phaningunglaga atam akhali thāda ringkasāna. Kha Jishu Khristana da sārāya, sārāya kaji hi machuklaga awui mirin hi latluida Varivara Jishu Khrista hili ina leishiya kaji hi latluida awui wuklungli phap katāwui lungli, awui wuklungli Jishu Khrista hili khararchan sālaga awui wuklung hi tharkachikat atam akha ngasāya. Chiwui lung chili Jishu Khristana hāngda khalei, latlui latluida hāngda khalei hi, Jishu Khrista nali ina leishiya da hāngkahaiwui thili, Jishuna atam kachida kathumshi khangahān chili Jishu Khristana Simon Peterli latlui latluida hāngda khalei chi khikhala jiakhava, yaobingli, yaonaobingli, nana iwui yaobingli phāwuilu kaji akha, iwui yaobingli homlu kaji akha, kala iwui yaobingli phāwuilu da zangda leiya. Hili zangda khalei hi Jishuna Peterli phaptāngasak khangai hi, chiva khikhala jiakhava iwui leikashi, nana shānkakhui chithāda iwui leikashi nawui wuklungli zangda khalei hi iwui yaobingli maron maronda athumlila sharuk khuingasaklu kajiwui commission khamina. Aja ithumna hili rākazip kahaiya shitkasangabing ithum katonga hili, ithumwui wuklunglila khamachuk atamla singkāsa. Chiva khikhala jiakhava, ithumna Varivarawui leikashi, Varivarawui lukhamashanwui pangshap, thuikahaiya mirin atamwui lungli Varivarana ithumli somikahai, yang pangshap ngarumsangmikahai hi, ithumna chi phaningunglaga latluida, latluishitta mirin hi tharchikatlaga maringakhava, awui leikashi ithumwui lungli mataikasang, ngarumkasang hi maleimara. Ithumna Second Peterwui, kakhane Peterwui kapi kasang akhawui tuizā 3wui eina 9 eina tangda pātākhava theira. Chili khi hāngngaikhala jiakhava, matailāk eina First Peter chapter 1 wui verse 3 chili khi zanglikhala jiakhava, Varivara Jishu Khristali shitsangkahaiwui thili, okathui hiwui lungli ringsālala, kachot kachāng kayākha rāsālala, Jishu Khristali shitsangkahai, theishingkhui kahailiva, theishingkhui kahaiwui thili, okathuiwui kasak kayākha rāsālala, Varivarana ithumli okathuiwui challenges kayākha kharā atam tharan hili ngasungshap khavai, Varivarawui matakhak kahaiya lemmet, kaja Varivarawui matakhak kahai pangshap hi ithumwui wuklungli sangmiya da hānga. Chieina chi azingli pākatā atam tharan verse 5 li khi zangkhala jiakhava, firstly English tuina pāshoka. Make every effort to add to your faith goodness, and to goodness knowledge, and to knowledge self-control, and to self-control perseverance, and to perseverance godliness, and to godliness mutual affection, and to mutual affection love, da hāngda lei. Tangkhul tui einava, hiwui vang eina nathumwui shitkasangli khamathā, khamathāli awor, aworli khalatta khangarin, khalatta khangarinli ning zinghā kharing, ning zinghā kharingli dharma kaphaning, dharma kaphaningli chinaongarāwui khamashit, kala chinaongarāwui khamashitli khalem leishat ngarumsanglu da hāng jina. Bible li hāngda khalei ithumna Vareshinao shitkasanganao akha sāda make every effort kajina. Sākashap ngarumsang kapai. Ithumna sākashap pangshapwui lungli, ithumna hotnalaga, leida khalei ithumwui shitkasang hi mayāsang ngasakki kajina, mataisang ngasakki kajina. Chiwui verse 8 li hithāda zangluishitda lei. Magunbing hi nathumwui ngasā ngasakta mataisang ngasak akha, ithumwui Proho Jishu Khristali theishing kakhuiwui khamashung chi makānkhana kala athei makhamathei mangasālākmara kajina. Ithumwui shitkasang Jishu Khristawui lungli leida khalei ithumwui shitkasang hi mayāsanglakha, athei mathei ngasaklaga ringakhava, ithumna okathui hili ringlaga, athei mamatheila kashimānwui lungli ringki kaji chance maleimana kajina. Chiwui kakhalatpava ithumna atam kachida Varivarāwui shitkasang ithumwui wuklungli leikahai hi, ithumwui sākashap pangshap eina mayāsang khavai, mataisang khavai hotnākhava, kala hāngda khalei athangwui qualities bing chi, chiva khikhala jiakhava, ithumwui shitkasang, khamathā awor, kala ithumwui self-control, khalatta khangarin, kala ithumwui perseverance, khāngkathei, kala chimang maningla goodness, godliness kajina, Varivarāli leikashiwui wuklung, kala chimang maningla yaruili leikashi hi ithumna atam kachida mayāsanglaga, mataisang khavai, ngarumsang khavai ithumna hotnālaga ringakhava, okathuili kharing hi athei matheida ringshapra kajina. Kala chiwui azing verse 9 li khi hāngluikhala jiakhava, but, kha, whoever does not have them is nearsighted and blind, forgetting that they have been cleansed from their past sins. Kha, kachikathāna hāngda khalei qualities bing chi maleithurakhava, athum hi nearsighted, ning hi phaninglala mavāshung kharar, kala mik khangapeowana da hāngda leida. Khiwui vang eina mik ngapeoda, forgetting that they have been cleansed from their past sins. Thuikahaiya mirinli, athumli Varivarāna leishilāk eina morei pheokhami hi khamalaiwui vang eina, malaikahaiwui vang eina, chiwui qualities hiwui lungli, Varivarāwui lungli rarkasang, mataikasang hi makhaleina kaji hi hili zangngaida leiya. Aja ithumna Ramva Baptist Church wui Women wui Platinum Jubilee khamayon hili ithum khalatta wuklungli yangzanglaga ithumwui shitkasangwui shongza hi yangsa. Zingkum 5wui mamangli, 10wui mamangli, Varivarā ini kathāda zatsā, laga aja ina ringda khalei mirin hiwui lung hili, Varivarāna ili sāmikahai, somikahai chi malailaga ringda leila kaji hi phaningkhuilaga, ithumwui mirin hi, maningla ithumwui shitkasang leida khalei Varivarāwui leikashi hi, Varivarāwui lungli zanglaga, awui vang otram ngathalaga, awui leikashiwui pangshap mayāsanglaga ringda leika kaji hi phaningkhuilaga, ithumwui mirin hi latluida tharkachikat atam ngasā ngasakngaiya. Ithumna Varivarā hi khipākhala kaji ithumna makathei hiva, kala Varivarāna thuikahaiya atamli sāmikahai katonga hi malaihaosi chiakha, Ithum hi ningkashi makatheiya mi avava ngasāra. Chiwui vang eina aja Varivarana somida khalei atam hitharan hili, aramai ithum ngashunwui service lila, ithumwui ngalung memorial stone hi kakhalan atamla singkara unveil kasāwui. Ithumna memorial stone hi shunda khalei hi maram lei kajina. Chiva khikhala jiakhava thot hi rāshungda, Varivarana ithumli sāmi kahai hi ithumna phaningungda, Varivarali masotmiya. Kala hina zatvāki kaji hiwui lung hili latluida ringda khalei mirin hi, rārāda khalei thotbingna memorial stone hi khayang atam tharan chili, ithumwui ava ngarā, avā ngarāwui atamli Varivarali shitkasanga, Varivarali leikashiya ava ngarā, avā ngarā leisālamo kaji hi witness hi ithumna shunki kajina. Ithumwui mirin hi Varivarawui mangāli sokhami, kala Varivarawui vang ithumwui wuklungli leida khalei Varivarawui pangshap mayāsanglaga athei khamatheiya mirin kharinga shitkasang avava ngasāranu kaji hi seihā kasā eina ngasoda nathum katongali Varivarawui pao hi nathumli share sākhangaina. Varivarana somiranu. Arui, ara ngashunwui program rāngi kashi kachitheimiluishitke. Choir seat hi ngashun New Canaan Baptist Church, chieina haokaphok laa hi Lakui 460, chieina haokaphok seihā hi Reverend Mayonmi Ronra, Pastor, Shokvao Baptist Church, chieina kasat kasang hi ishiwui one li khayāshikngiya Reverend R R Loli, Vashum, former pastor, Ramva Baptist Church, chieina two li Kuirumla Runmila Leisan, daughter of late Ayarla Zimik, Pioneer Women Society, Ramva Baptist Church, chieina Thotrinchān kakhala hi ishiwui khayāshingkha yaokahoma Reverend Sunny Ningshen, Pastor, Ramva Baptist Church, chieina khangachang laali Lakui 460 sāluira, chieina khangachang seihā hi Kuirumla, sorry, Kuyar Horam Zimik, Assistant Pastor, Ramva Baptist Church. Hi ashama ngashunwui sāki kaji program na. Yarui saikorana atam chālāk eina kharāmiserlu kaji hāngngaiya. Arui ithumna church alungwui program hi kuphailaga, kayāngli kashok tharan, ngayonglung khalan kala balloon kachihowui otsin hi shoksingkare. Chieina yarui saikorana kayāngli shok kazip misālu, kala zākakhui kupkasang ngashuda, ishi church member kachiva, kala delegates kachiva, kala matailāk eina yorla kachiva, ithum arui ngathorva Jubilee wui ringkaphā phazat hi church kayāng hili ithum khuingarumsera, chieina mi kachivana ungkhai masāla ithum aja ngathorwui phazat hiva hili khuirumsersa kaji hi hāngkhangaina. Khayāshi khangayiya ishiwui matuimeiva, Khuilumla Tharmichon N Rungsung, ningshi kachangkhat haira, ithumli Varewui tui nana challenging sālāk kala inspirational sālāk eina ithumli matuimi kahai chiwui vang. Atam kachida Varena somida, sokhami kahora khuikaphungva shanao akha sāda, nawui kala shimkhurwui ministry mangā vāmeilu, kala mangā kachungkha kakhuiyang sāranu kaji hi hāngchiphun khangaina. Ara ithumwui khokharum hi ngachangsangpai khavai, khangachang laali, khangachang laali, khel number 12, Renew Thy Church kaji hi sāngarumra, Kala khangachang seihā hi Reverend Solem A Shimray, Pastor, Rungui Baptist Church na sāmira. Saikorana khayākashi eina nganingkāda Vareli ningkashi mingarumsa. Jubilee Choir na thānmiranu. Zingkum atam ngacheihailala, mithot ngacheihailala, khangasei mavaila thot kachida yur huptawui akhava sāda nganaokhami Varivara, ramva kaho ngalei apam hilila, Varena ramshom mayāmida, awo ayi thot kayākha okthuira kahai Varivarawui ngatangkhami Khristawui paokaphā chila rāshung ngasakta, ramnaobing shitkasanga asangva sāda okthui kharā, church rālingkākhami, church wui khamataiya aphang akha sāda, church wui ngakhumlāk eina Varivarawui vang lungsānda sāki kaji Women Society la lingkāmida, Longnao hi leikharā kum sānsānlaga, chikum 75 kashung kahaiwui Varena ithumli hina tangda ngasorāmiya, lumasānrāmiya. Varewui pangshap, Jishu Khristawui leikashi machutkhuilaga, Varena ithumli hiyākha sāmiman, mikumona aman eina marunrarlala, wuklung eina Vareli ningkashi phongshok khavai, society hina kala church na ramnaoli langkānvāda ngahot kashap, Khangnai Ramnao Association wui mibingli ngahotserlaga, ramwui naongalāva ngarā gahara ramli phut chithot kahaibinglila hokhuiserda, hikathā ringkaphā Jubilee langchin kahai aya rāshunglaga, aja ngathor hina Jubilee hiwui kakhaniya kachip sāda ithum kachip ngarumda, Vareli ithum masotmi ngarumhaira. Ithumwui masot khami kala ithumwui khokharum Varena khuisang kapai khon ngasāranu. Chieina ngasoda mangāwui mirinlila leida khalei Varewui mingwui vang, society hina, church hina malingkhamei, chuikhamei pheikarkhui khavaiwui pangshap saksā kakhui Jubilee khamayonda ngasāranu. Arui ngathor nawui rao shunaoli Varena sāvaimida, Khristana ithumli chak eina rāchitheida rāringkachithei, kala Khristawui ot mangā shitkasangabingna shukhuida, kathuka shitkasangwui lungli ning nganungkhung kahai mirin ringthei khavai, matui ngarum nganā ngarum kahai ithum saikoralila Varewui sokhami ngasāranu. Kala matailāk eina society, Ramva Baptist Church Women Society, malingkhamei pheikarkhui khavaiwui pangshap saksā kakhuila ngasāranu. Ngathorwui khokharum ngasangvāda ithumli chingri eina chihomilu. Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen.